Wel, mae Iesu'n deitha ni yn Efengil Iowan, pennod 15. Arhoswch yno fi ac arosau yno chi, ac ewch fywyd o lawenydd, a fyddwch yn wirioneddol hapus. A mae'r geiriau yna yn dydy yn rhoi rhyw fath o cyfeiriad i ni at creu perthynas. Ac dyddiau yma, mae'r bwysig creu perthynas gyda phawb yn dydy. Ond mae yna gymaint yn deithau y dyddiau yma. Wel, ti'n gwybod, Owain, dwi'n mynd i'r capal. Dwi'n yn darllen y Beibl, neu dwi ddim yn gweddio. Ti'n gweld, dwi'n cael dim byd llawer allan ohono fo. A chwarae teg maen nhw'n deud o'i calonna yn dydyn. Ond be maen nhw'n disgrifio fanna ydy, os gen nhw ddim perthynas gyda Iesu. Ac heb perthynas yna, mae'n anodd iawn teimlo dim byd. A sy'n hoffi yn sydyn iawn archwilio sef ydyn nhw'n greu perthynas gyda Iesu. I greu perthynas, mae rhaid cael cyfeillgarwch yn does. Meddyliwch am rhywun sydd gyda cyfeillgarwch gyda. Chi'n nabod nhw dda, chi wedi gwario amser yn eu cwmni nhw. Nhw ydy'r person gyntaf i chi ffonio gyda newyddion da neu mewn argyfwn. Da chi'n gwybod be i ddeud i codi calon nhw. A maen nhw yn tai yn gwybod beth sy'n eich poeni chi. A fel hyn, mae Iesu yn gofyn i wneud yn Efengil Iowan. Ei drino fel ein mam, ein tad, ein brawn, ein chwaer, ein ffrind gora. Un dyn ni'n gwario amser gyda i ddod i adnabod. Chi'n gweld, unwaith dyn ni'n agosau, dyn ni'n gallu ymddiried yn llwyr yn ein gilydd. Yn rhannu cyfrinacha, yn datrys problemau. Ac union fel hyn, dyn ni angen bod gyda Iesu. Fel ffonio ffrind neu galw am panad. Rhaid ni fod mewn cysylltiad gyda Iesu pob diwrnod o'n bywydau. Yr ail beth i greu perthynas agos a cyfeillgarwch, mae'n rhaid cael ymrwymiad i'r perthynas yna. Chyfo, heb ymrwymiad, does na ddim llawer o obaith gyrraedd unrhyw nod nag oes. Meddyliwch am arddwr yn trin yr ar, yn palu, yn tyllu, yn sicrhau y dŵr a'r cynusrwydd. Ond y gwaith o flaen llaw sydd wedi sicrhau y canlyniad. Na i byth anhofio gwylio'r gemau Olympaidd dwytha. Ac yna rhyw brydeinwr di ennill y fedal aur. Ac oedd o'n cael ei gyfweld ar y teledu. A maen nhw'n llongyfarcho ac yn dweud, wel, da iawn ti. Llongyfarchiadau mawr, sut ti'n teimlo? Dyma'r athletwr yn dweud, wel, mae o'n rhyddhad. Chi'n gweld, blynyddoedd yn ôl, nes i ymwneud ymrwymiad i ennill fedal aur yn y gemau Olympaidd. I wneud hyn, dwi wedi gofod byw yn wahanol iawn. Dwi wedi colli allan y partis teuluol, yr gwyliau dramor. Dwi wedi cael anafiadau mawr. Ond nes i dal ati. A fel dwi'n sefyll o flaen chi wan, gyda medal o gwmpas fy nwdd, fedra i ddweud fod mae wedi bod yn wertho. Chi'n gwybod gyfeillion, mae Iesu'n gofyn i ni ymrwymo i'r perthynas yna. Ac os da ni'n difrifol gyda'n ffydd, mae rhaid dangos ymrwymiad pob diwrnod yn ein bywydau. Rhaid i ni myfyrio, rhaid i ni gwario amser yn cwmni Iesu. A mae'r wobr yn enfawr, sydd yn llawer pwysicach a gwerthfawr na unrhyw fedal aur yn y gemau Olympaidd. Ac yn drydydd, i greu perthynas agos, mae rhaid cael blaenoriaeth i'r perthynas yna. Mae gan y Saeson dywediad, what gets your attention gets done. A mae hynna mor wir yn dydy. A pan ydych chi'n meddwl am ein diwrnod ni, oes na dystiolaeth o perthynas ni gyda Iesu? Be dyn ni'n siarad amdan? Be dyn ni'n meddwl amdan? Be dyn ni'n darllen amdan? Be dyn ni'n gwylio ar y teledu? Ac os ydych chi'n meddwl am ein siwrna ni gyda Iesu fel siwrna mewn car, a dwi'n cofio darllen yr llyrf gan J. John yn dweud fod mae siwrna ni gyda Iesu fatha siwrna mewn car. Ydyn ni'n gadael Iesu dreifio'r car yna. A dyn ni'n ymddiried yn llwyr yn y siwrna. Neu efallai dyn ni'n hoffi gadael siwrna
a'r cyfrifoldeb i gyd i Iesu yn bywydau. So dyn ni'n gofyn iddo fo eistedd tu blaen y set yn y passenger seat. A dyn ni'n yna'n mynd ar hyd y siwrna a mae Iesu'n deithio ni lle i droi. Ond ar ôl dipyn, dyn ni'n hoffi rhywun y busnesu ar ein siwrna ni. So dyn ni'n gofyn i Iesu fynd i set ôl y car. Ac dyna lle mae Iesu'n gweiddi pa lle i ni droi, i ble ni fynd. Ond dyn ni'n gwrando ar backseat drivers nachdan. Na, dyn ni'n gwrando dim a dyn ni'n rhoi y radio fyny. Ond ar ôl dipyn, mae'r sŵn yn y cefndir yn mynd ar nyrfa ni. A dyn ni'n rhoi Iesu yn bwt y car. A falla pan mae'n argyfwn yn ei bywyd ni, neu falla mae'n wasanaeth ar y sul, mae Iesu'n dod allan o bwt y car. Ond ar ôl i'r argyfwn mynd heibio, ac ar ôl i'r wasanaeth ddod i ben, mae Iesu yn bwt y car unwaith eto. Efallai, i'r rhai yn ei bellach, di Iesu ddim ar siwrna ein bywyd ni, a ddim yn y car o gwbl. A mae ar achor y lôn yn codi i fawd, yn gofyn i cael ymuno ar y siwrna. Ond o ddifri, pwy sy'n codi dieithrin i fyny'r dyddiau yma? Dyn ni'n mynd i nabod nhw, dyn ni fallai i ofn nhw ac yn pryderu, ac yn mynd heibio ar ein siwrna. Wel, fallai mae hwn yn gyfle i ni edrych ac ail edrych a beth ni'n blaenoriaethu i sicrhau fod Iesu yna'n dreifio car ein bywyd ni. Wel, ystalwm, o'n i'n gweithio mewn pwll nofio a dysgu plant i nofio. A na i byth anhofio, hogan mach yn dod i fewn am ei gwers nofio cynta. Ac oedd hi'n nerfus. Oedd hi'n nerfus. Pan mae'r i weld y dŵr ar ei dechrau crio. Ac nes i trio cael pob dim i cael ei nofio. Ond y peth agosa nes i gael ei wneud y diwrnod hwnnw, oedd jyst eistedd ar yr ochr a roed ei thraed i mewn i'r dŵr. Ond oedd na ddim symud o hynny. Ac ath ei nôl i newid. Ac ar y ffordd allan, dyma'i gofyn am ei bethodau nofio. A finnau yn gofio esbonio mor anwyl a phosib fod ar y chlysur yma, fi ddim yn cael ei bethodau nofio. Ond hefo bach o marfar ac ymrwymiad, fydd hi'n nofio a fydd hi'n cael ei bethodau nag wrth gwrs mi gath hi. Wel, gyfeillion anwyl, mae gennym ni dewisiadau pob diwrnod o'n bywydau. Mae Iesu yn gofyn i ni aros yno fe. Ac ydyn ni'n mynd i wneud hyn hefo gymaint o ymrwymiad ac angerdd a beth ydyn ni'n cisio bywyd ffasiynol a modern y dyddiau yma. Os ddim, a fallai un diwrnod fydda ni o flaen i'n arglwydd yn gofyn am ei bethodau'n Cristnogaeth ni. A fydd yr arglwydd yn dweud, dim ond glychyd y draed a nes di. A fydd yr arglwydd yn gofyn, lle oedd dy cyfeillgarwch di o fewn ein perthynas ni? A fydd yr arglwydd yn gofyn, lle oedd dy ymrwymiad di ein perthynas ni? A fydd yr arglwydd yn gofyn, lle oedd ein perthynas ni yn blaenoriaethau dy fywyd di? Arhoswch yno fi, ac arosai yno chi, ac ewch bywyd o lawenydd, a fyddwch yn wirioneddol hapus. Er mwyn i enw. Amen.